Rostomili, wyrządzę wam coś o pokrzywie. Bo leki z apteki są coraz droższe. Antybiotyki nie są moc fajne na strzewa. Tuż co miasto nich używać. Podziwej się za okno do zogródki, a na miedzę, a tam styknie wykopać albo utargać jakąś ich zielinę, jakżeście są nimocni. Rostomili, jak mocie radzi, to moi dżistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a pyty subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Jeszcze jako mały chłopiec se wspominam, że stażik targał pokrzywy, a styrkał ich za posek, bo prawił, że mu to pomogło na boleści w krzyżach. A starka, jak miała rewmę, to se pokrzywami obkładała nogi. Obkładała se a i szłapy. Jakżech się nimi spolił jako dziecko, to było kupa krawalu, bo to nie było nic fajnego, ale mama midycki prawili, że to jest zdrowe. Było a i tak, że ludzie się schwalnie polili pokrzywami, jak ją bali ręka albo noga bolała, bo to była taka naturalna akupunktura. Kiejsi hańdowni się z pokrzyw ważyło polywkę, a dawało się ją trusiokom albo kurczokom gor jak pszkały, co by się im wypucowały hyrtonie. Po nikieżdzi świeże pokrzywy dawają do jodła, ba i do jakichś sałotek. Moja starka dycki targali świeże pokrzywy na miedzy, wiązali ją ich porwozym, a wieszali we szpajsce albo na buntramie, co by obeschły. Potem na jesień, w zimie, ważyli z tych suchych liści tej, a ten tej był dobry przeciw rymie, a przeciw inkszym nimocom. Taki tej był dobry baj, jak dosik miał kamienie na nyrkach, bo pucował tam te wszystkie kanały, te wszystkie cesty, a taki człowiek, co ty pokrzywy pił, to on potem więcej chodził i ssać, no a ty kamienie poradził wyjść. Jak komu zabyło szpatnie, bo pojod kupa masnego, szmolcu albo boczku, to też była tej z pokrzywy dobry, albo tej z pokrzywy jeszcze był dobry, jak dosi miał laksyrkę, sraczkę. Pokrzywę się ważyło, a ich net jak się ją utargało. Stykło ją wciepać do wrzawej wody, a jakiś czas poważyć. Kto chce mieć piękną skórę, to by miał taki tej pić, bo pokrzywa pucuje czerwoną krew. Miałyby go pić paniczki a dziołchy, co chcą mieć szumne włosy, a pazury. Na co kupować drogi maści a cetle? Jak styknie se pokrzyw natargać, a uważyć. Musicie jednak odawać pozór, co by teju z pokrzyw nie pić za kupa. Najwyżej 4 szklunki na dzień. Najlepsze pokrzywy bez mala są ty, co się ich utargo w moju. Rostomili, tuż pijcie ten tej z pokrzyw, bo to jest zdrowe. A jak się wam podoba moi wyrządzani, jak to mocie radzi, to subskrybujcie mój kanał, bo macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest ta kopytka o subskrypcję, a drugi obrazek to jest film, co się wam można spodobał. Dziękuję pięknie.